dengan korban. Yang kedua yang berkaitan dengan amal-amal 10 hari pertama bulan Zulhijjah. Itu yang banyak pertanyaan. Ustaz akan jawab semampunya dalam beberapa minit akan datang. Korban. Hari Raya Idul Adha dipanggil juga dengan Hari Raya Korban. Itu sebabnya hari rayanya dipanggil Idul Adha. Adha diambil dari kata udhiyah, yaitu korban, sembelihan. Sembelihan bermula selesai salat Idul Adha. Selesai salat dan khutbah Idul Adha, baru bermula korban. Diikuti dengan hari berikutnya, 11, 12, 13, yang dipanggil dengan hari Tasyrik. Binatang yang dikorbankan, kambing. Apakah namanya biri-biri, kibash, kambing biasa? Boleh. Atau onta, atau lembu, yang dikiaskan juga dengan kerbau. Semuanya boleh. Hanya saja bezanya, satu orang yang berkorban, kalau kambing hanya untuk seorang. Tapi kalau untuk lembu, onta, kerbau, boleh 7 orang. Pembahagiannya sama betul. Dengan perhitungan dam haji, tamattu. Unta, lembu untuk 7 orang, kambing untuk 1 orang. Namun demikian, 1 bahagian sama ada kambing atau 1/7 lembu atau korban. Namun demikian pahalanya untuk 1 keluarga. Nah, anjuran Pak Ustaz, siapa yang berniat untuk korban, yang pahalanya juga cover untuk 1 keluarga, apakah tak boleh memotong rambut dan kuku itu 1 keluarga atau yang korban sahaja? Jawabnya, yang korban sahaja. Ia tidak tertakluk kepada seluruh keluarga mesti dilarang dari memotong kuku dan rambut. Tidak. Tadi kita dah sebutkan sedikit tentang galakan jangan memotong kuku dan rambut dari awal Zulhijjah hingga binatang itu disembelihkan. Itu hanya untuk orang yang atas namanya. Dan nama tersebut tak perlu semua nama-nama ahli keluarga dimasukkan. Tak perlu. Sebab untuk mereka hanya bahagian pahala daripada korban yang 1 itu untuk ahli keluarga. Itu tentang korban. Ustaz dihubungi oleh Ustaz Muhammad Kausar daripada Kamboja yang Ustaz masukkan semalam dalam grup. Alhamdulillah mendapat respon yang baik. Beliau memerlukan 20 orang lagi atau 30 orang lagi terhadap binatang yang beliau sudah sediakan, yang belum lagi terjual atau diambil oleh orang-orang yang ingin korban. Dan alhamdulillah beberapa jamaah kita sudah beri respons. Kalau susah menghubungi beliau, boleh WhatsApp saja, kirim saja resit pembayarannya kepada Ustaz untuk Ustaz hubungi beliau dengan nama yang lengkap. Okey, itu bab korban.
Amal saleh 10 pertama bulan Zulhijjah. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wal fajri wa layalin ashrin." Demi fajar dan malam-malam yang 10. Ustaz sudah tulis dalam artikel, makalah. Ustaz juga telah buat kuliah subuh semalam, Sabtu pagi. Juga dalam bentuk audio, Ustaz dah kirim. Mudah-mudahan para jemaah dapat membacanya dan mendengar sendiri audio tersebut. Sudah lengkap rasanya pembahasannya. Cuma terhadap yang belum baca dan belum dengar, ini penjelasannya. Demi malam-malam yang 10. Ada 3 tafsirannya. Ada yang mengatakan 10 Ramadan terakhir, karena di dalamnya ada Lailatul Qadar, penghulu semua malam dalam setahun, yang tidak terdapat pada malam-malam yang lain. Ada yang menafsirkan malam-malam yang 10 itu 10 hari pertama dari bulan Muharram, karena di dalamnya ada puasa Ashura 10 Muharram. Dan pendapat yang paling kuat mengatakan malam-malam yang 10 itu ada 10 pertama bulan Zulhijjah, yang kita berada pada hari ketiga hari ini. Ini diperkuatkan lagi oleh hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa kata Nabi? Ma min ayyamil amali salih ahabbu ila Allah min hadhil ashr. Min hadhil ayyamil ashr. Tidak ada amal saleh yang paling disukai oleh Allah melebihi daripada amal-amal saleh yang dilakukan pada 10 hari pertama bulan Zulhijjah. Lalu Nabi ditanya, kehebatan 10 hari pertama Zulhijjah itu amal salehnya, walaupun terhadap jihad fisabilillah? Begitu pertanyaan sahabat. Lalu dijawab oleh Nabi, walaupun terhadap jihad fisabilillah, amal-amal saleh yang dilakukan pada 10 hari pertama Zulhijjah lebih afdal daripada jihad, kecuali. Ingat, kecuali apa? Kecuali orang-orang yang berjihad dengan dirinya dan hartanya, lalu tidak balik lagi, walau sedikit. Apa maknanya? Mati syahid. Dia terbunuh, kudanya terbunuh, barang-barangnya, hartanya habis, dirampas oleh musuh Islam. Itu saja yang boleh mengatasi. Nah, timbul pertanyaan, Pak Ustaz, apa jenis-jenis amalan yang paling baik? Kata ulama hadis, kata ulama fiqh, segala jenis amal saleh. Salatnya kah wajib sunat? Puasa kah puasa sunat? Lebih-lebih lagi pada hari Arafah. Sedekah kah, wakaf kah, infak kah? Jangan lupa infak untuk sekolah kita di Batam yang baru akan dimulai. Besar ganjarannya yang akan kita dapat. Sebab Ustaz ingin gunakan dalam sekolah yang nanti insya Allah sampai ke 500 orang santri atau student, dengan buku-buku yang Ustaz telah tulis. Akidahnya, akidah 1, 2, 3. Tafsirnya, ke arah memahami Al-Quran dan ahaditsnya, dan segala jenis ilmu-ilmu yang diperlukan untuk pendakwah. Bukan sekedar hafal Quran,
besar infak bila kita bangunkan sekolah tersebut. Bukan sekedar hafazan. Termasuk birrul walidain, amal saleh 10 pertama Zulhijjah, berbuat baik pada ibu bapa. Termasuk silaturrahim, perbaiki hubungan antara mukmin dengan mukmin yang lain, muslim dengan muslim yang lain, lebih-lebih lagi terhadap kaum kerabat. Semua itu adalah amal-amal saleh belaka. Malah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menyuruh dalam hadis khusus, aktsiru, perbanyakkanlah pada 10 pertama Zulhijjah dengan takbir Allahu Akbar, tahlil Allahu la ilaha illallah, tasbih subhanallah, tahmid alhamdulillah. Perbanyakkan. Kalaupun selama ini kita banyak sudah berzikir, lipat gandakan lagi ketika sedang menggosok pakaian, ketika sedang menidurkan cucu, sedang drive. Apa salahnya mulut ini menyebut, membaca ayat-ayat Quran, berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Pergunakan 10 Zulhijjah yang pertama ini sangat istimewa di sisi Allah berdasarkan hadis sahih riwayat Imam Bukhari. Betul tak? Tidak ada jaminan kita boleh jumpa 10 Zulhijjah tahun akan datang. Manfaatkan sebaik-baiknya. Itu sebabnya dalam doa kita, Allahumma aslih lana akhiratana lali ilaiha ma'aduna. Ya Allah, perbaikilah akhirat kami. Sebab semua kami akan menuju kepadanya. Sebab kita semua akan mati. Masuk dalam kubur. Dalam kubur ada nikmat, ada siksa. Di alam akhirat ada syurga, ada neraka. Apa makna ya Allah? Perbaikilah akhirat kami. Sebab semua kami akan menuju kepadanya. Bapak-bapak dan ibu-ibu tidak cukup sekedar meyakini kita akan menuju akhirat. Minta agar Allah perbaiki. Andai kata amal kita sendiri kita tidak perbaiki. Syarat amal diterima mesti ikhlas lillah, yakni tauhid. Yang kedua, ikut contoh daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ikut sunnah Nabi. Baru namanya kita perbetulkan. Cuma kesemua amal-amal tersebut tidak keterlaluan kalau Ustaz katakan tak akan sempurna. Andai kata kita lakukan amal-amal itu tanpa ilmu. Di sinilah perlunya kepada tambah ilmu terus menerus, terutama ilmu yang berkaitan dengan kesempurnaan amal kita untuk kita bawa nanti di akhirat. Itu sebabnya Nabi menyuruh habis selesai salat fardu, khasnya salat subuh, jangan lupa doa 3 perkara. Rabbana zidna ilman nafi'a wa rizqan thayyiba wa amalan mutaqabbala. Ya Allah, tambahkan untuk kami ilmu yang bermanfaat. Berilah kami rezeki yang baik lagi halal. Dan terimalah amal-amal kami. Dia ada kaitannya. Amal yang diterima, makan mesti makanan yang baik-baik, maknanya yang halal. Amal yang diterima juga ada kaitannya dengan ilmu yang berguna, yaitu ilmu akidah, ilmu tafsir, ilmu hadis, yaitu tentang selok-belok agama yang kita cintai. Terakhir, yang ketiga, Pak Ustaz, banyak Ustaz dapat pertanyaan. Hari Sabtu yang akan datang, ingat ya, itu hari cuti kita. Karena ingin mendapat keselesaan dalam beribadat puasa hari Arafah yang ganjarannya puasa pada hari Arafah menghapuskan pahala 2, menghapuskan dosa kita selama 2 tahun.
setahun sebelumnya dan setahun yang akan datang. Hadis sahih. Ada yang berpendapat karena untuk tahun ini kita puasa Arafah pada hari Sabtu. Bukankah ada larangan berpuasa pada hari Sabtu? Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Sebelum Ustaz jawab, Ustaz nak beritahu dulu. Umat Islam dalam beramal dengan amalan-amalan agamanya, terutama ibadat, tertakluk dengan ketentuan negara masing-masing. Tak perlu ikut ketentuan negara asing atau negara lain, walaupun Arab Saudi. Kita salat Jumaat. Arab Saudi belum lagi salat Jumaat. Kita lebih dahulu. 5 jam kemudian baru mereka. Kita memulai puasa Ramadan, ikut lihat anak bulan atau ketentuan yang telah ditetapkan oleh pemegang mohor. Saban tahun berbeza terus. Arab Saudi lebih dahulu dari kita. Begitu juga Idul Fitri. Begitu juga Idul Adha. Idul Adha ditetapkan bila dapat ketetapan 1 Zulhijjah itu bila? Menurut Arab Saudi 30 Jun 1 Zulhijjah. Kita tidak. Kita telah menetapkan oleh orang-orang yang bertugas. 1 Julai sama dengan 1 Zulhijjah. Itu bermakna hari raya kita Idul Adha adalah pada 10 Julai, yaitu hari Ahad. Sedangkan Arab Saudi, mereka berhari raya hari Sabtu. Wukuf di Arafah hari Jumaat. Tidak jadi masalah. Ustaz dah kirim beberapa video untuk hal ini. Ini pendapat yang lebih kuat. Nah, sekarang timbul pertanyaan. Bukankah ada larangan jangan berpuasa pada hari Sabtu? Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Para ulama berbeza pendapat dalam hal ini. Memang ada larangan dari Nabi. Kecuali puasa fardu. Puasa sunat jangan, kata Nabi. Ini yang Ustaz selalu sebutkan. Bila kita berhadapan dengan ayat Quran atau hadis Nabi, kita tidak boleh mengambil kesimpulan hanya berdasarkan literal translation. Terjemah harfiah. Tak boleh, tak boleh. No. Kita perlu kepada terjemah maknawiyah. Untuk Quran namanya tafsir, untuk hadis namanya syarah. Ketika mensyarahkan hadis, Ustaz cenderung pada pendapat Kibarul Ulama Arab Saudi, Syekh Saleh Fauzan Al-Fauzan, Syekh Saleh Al-Utsaimin, Syekh Abdullah bin Abdul Aziz bin Baz. Mereka adalah tim panitia fatwa kerajaan Arab Saudi. Mengatakan, bila hari tersebut, hari Sabtu, berpuasa, di mana puasa tersebut digalakkan sangat oleh Nabi. Seperti contohnya, terkena hari Sabtu, Ayyamul Bid, hari-hari putih, 13, 14, 15, no problem, teruskan puasa. Jika hari Sabtu terkena hari Ashura, yang kata Nabi, siapa puasa 10 Muharram hari Ashura, Allah hapuskan dosanya 1 tahun. Silakan puasa walaupun itu hari Sabtu.
Termasuk apabila dalam galakan Nabi, siapa puasa hari Arafah, Allah hapuskan 2 tahun, setahun sebelum, dan dosanya setahun akan datang. Hari Arafah, puasa. Begitu memahaminya. Bukan keras tak menentu. Ustaz cenderung pada pandangan ini. Ini pandangan majoriti. Ustaz tidak nafikan. Syekh Nasaruddin Albani antara lain yang melarang. Mungkin hanya sekelompok kecil yang cenderung pada pandangan tersebut. Tetapi kelompok yang lebih besar, orang-orang alim lainnya, menurut pembahasan ilmu fiqh dibolehkan. Nah, dengan penjelasan ini, Ustaz kira tidak ada keraguan lagi rebut kelebihan yang ada di dalam hari Sabtu, hari Ashura yang akan datang. Ustaz kira cukup sampai di sini dulu. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Kita